Koktisalo Longtrai Valley Dhalai Tripura ni Koromchora Town Hall nogo Tripura Employees Federation Dhalai District Committee ni luwajimung bai 48 Koromchora ni MLA borom gwnang Paul Dangsu no borom yapharma panda khlaijakha. O pandao phai manjak phaikha MDC borom gwnang Hongsu Kumar Tripura, Zonal Chairman Prem Lal Molsom, TEF ni President Uttom Kumar Tripura tei TEF ni Central Committee Vice President Tapon Sangma akosong. Jesuk phano nangthung, ang swkang constituency o bui je rohormani abo ang physically visit khaina nango. Miya first day, 1st April, miya ang visit khaimani Koiram Para tei kaisa Rotho Kumar Para. O duita para more than 100 families tongo. More than 100 families tongwi se current kwrwi. Twi to borokni nwng jotono kaham khe saimano. Sorao thangwi kua khorjak. Social media o raise khaikha. Tai concern department no rohorkha ang. Norok sao yojana schemes twi phaikha hinwi. Hingke chini o scheme se kwrwi hingke norok bahai khe number phunuk. Reply mana to tongkhu, asa khaio reply rwnai. Salsa visit khaima bai se aswk khe concern, aswk khe nugwi hwnkhe whole district, whole state o tamo wngwi tongkhna. A picture kisa clear phunukna muchungo. Borokni demand kunu ya miya public bai malaimani, na job sano, na borok kunu sano. Borokni sanman se chwngno twi kisa bebostha khai rwdi, current bebostha khai rwdi. Citizen of India wngwi abo bo first class citizen. O yojana, o schemes rok chini oro apply se wngya hwnkhe chwng tangwi chini khorang tisaya tongnai ba. Ang le khorang tisanai. Ang opposition bench o phano achuk thung, treasury bench o phano achuk thung. Ani bagwi abo matter khaiya. Chini Tiprasani je demands, abo with respect chwngno rwna wngthung. Abo se ani kaisa naharmung. Norok je tini hai khe felicitate khaikha ano, oboni pura credit first of all ang Bubagrano rinai. Aboni pore 48 Karamchorani joto public tongnai, ano vote rinai riya, jotono khobino o credit rina muchungo ang. Karon ang jodi tini elected wngwi phaiya hwnkhe inside stories siglak khamu. Kwbangma employees rok ano text khaikha. Borok sakha chini identity contribution bwswk kwbang tei bwswk kotor obo express khaimaya. TF ni contribution je bongni ideation, TF je suggestion rimani ba brotherhood organization wngwi, federation wngwi je Tipra Mothano support khaimani, obo pura Tripura saimano, whole ADC areas o joto borok tongnai, joto publics tongnai, borok jotono saimano. Bwswk khai contribution khaikha. Nwng kaisa employee wngwi kaisa biggest party je pura whole country no rule khai, a rule khainai party no se nwng kiriya wngwi bravery phunugwi kaisa federation khawi ahai khe support khaimano hwnkhe chwng tabuk as a Tiprasa orono sijago chwng bwswk united. Chwng keboni tola tongnani bo kok ya. They are also not superior, we are also not inferior. Borokni jeswk phan, chini bo aswkno phan. Title aro second class citizen wngwi mano, but we are the first of the state. Ang bagwi chwng kibo kiriya, tai norokno paiphlaiya hambai norokni bravery ang tini phunukma bagwi. O opportunity no manwi, being the youngest MLA in the state, in the house, O opportunity no manwi ang bo kaisa step nanani bagwi practice khaikha. A step hwnkhe few weeks ago kaisa social media post khaikha ang, tai through ani leaders, respected presidents, chini district president bongni yaktwi ang kaisa message rwkha je norokni top three issues, norokni village panchayat ba para kami o tamo tong ano rohordi ba norok ano written rwdi. Norok believe khaigla, more than 250 questions, issues, concerns ani oro phaikha within 7 hours. Hingke chongwi naidi chwng bwswk khe deprive. O deprivation no bahai khe overcome khainai ba, being an opposition party. Phiya tabuk chwng opposition o achuk phano treasury bench o jara achugwi kok sanai, jara ministry o tongnai ba government o tongnai, borokni thani le demand khainani ani power tongo. Ang kunu dino borokno back khaiglak, borokni yakungo kunu din kwlaiglak. Chini manthaino, chini Tiprasani je manthaino with due respect borok chwngno rwna wngthung, a demand se khainai ang. Ang kunu dino